Hello guys, no joto no phai kaham Phrung Kaham YouTube channel wo. Khe tini bo video khe chung nailai na, tini khe ang nrao no sa ye khnari nai. Taoh wo je nrao bo video clip nai ye nuh tongmo, bo video clip khe tini 31 May 2024 ni video clip se. Akhe bo khe tma ni baoh panda wo boro wo brouh gbangma rao brao malai srao ye kaukti salaipai ye tong hing khe, bo ni kauma khe bodei se. Boro wo khe keha drug awareness no tui ye ba phehnaima manoi nuh nai, akhe jat jat drugs hingmo, dendrite hingmo, akhe tre arao choh no abo dei khe jeba pho no phehnaima jepho samung hamya wo tongnaima rao no tikna ongmai nai. Chini jati yo abo jama ni chung youhmai yag nai ni baoh panda wo khe ye kaukti lalai ye Central YBA ni organizing secretary song, akhe chini bromnang Mister Ajit Nath Reang song bai khe ye tini yo keha para wo thanng ye bo keha chounglaimo panda ba malai srao ye kaukti lalaimo panda keha se. Akhe bo para rao khe buktui yo hing khe bo khe Dosda, North Tripura ni bsing yo keha Kombol Tila, Kombol Hathái pho no hing yag ou, Kombol Hathái ni salka para khaoh bai keha para tong ou, abo para ni mmung khe Bagan Para. Aro Bagan Para hing yagnaima para wo thanng ye Central YBA akhe tre aro ni para ni houhgra zagra joto bai khe ye thumlai ye kauma salai srao ye drug chámo, arao choh phehnaima, abo dei jat jat hamyama tongmung no brekhe ong khe mthaohlai mai no, abo dei ma ni kau rao no tui ye keha kaukti lalaimo jora se bo jora khe. Khe abo ni baoh panda wo taoh ang asuh tre kau gbang sa ya, nrao video clip rao nai ye nai di. Chini YBA ni, Central YBA ni organizing secretary Mister Ajit Nath Reang, bung kau samo rao sisa khna ye nai di. Abo khakchangma ma yaphai phi ou. Abo loge loge yo taoh wo sa nari phi nai chini central ni organizing secretary Ata Ajit Kumar Reang. Abo kaukma laruh nai ba phone tong ou. Poila wo joto no phoing kaham. Khe tini bo Kombol Hathái ni salka para, Bagan Para hing yag ou. Bo Bagan Para wo bodei khe ye chini para hampanda chung bini nangkhruhmo lai pho snamlai sna hing je choung sanai. Chudri baro para ni chini YBA rao, Bru juaing rao, poila waini no khaphang khakchangma hambai yaphai ou takhu. Kau se ko tini thanng ou. Mang bo khaphang khakchang mi hing khe, zaga zaga le chung meeting thanng khe nangmo se phone khe jugajug ma khe ou. Akhe ro khe nang khe bale sasaoh ni je choung sa ye nang ri hingmo bo e khakchang mi. Himba tang jora tui jora wo abo huhba haba bagan rao no bera phi ye kaukma kaham tang ye pho chá salai phai ya le, chini para hamnaima, chini Bru jati hamnaima, kauthai rao bo chounglai sna hing ye choung samo, bono poila khaphang khakchangma hambai. Khe mi, ang kau khe kethang kebroi point no sa ye no ang sohnai, saohthaih nai takhu rao. Tma hing khe, drugs ba alcohol ba phehnaima la ye chung khoti ongmo, abo no ni point no keha sa nai. YBA rao chini elaka wo bo Kanchanpur sub division deima, Anando Bazar deima, tre tre wo YBA rao le tma tma samung tang phi ye tong, bo ma kauthai sa nai. Akhe ba le chung phai di takhu rao. Ake phuh le para pho stay, brouh pho bang ya. Khe taoh le brouh bang thanngmo ni para pho tongmai chung. Brekhe baohlai ye kau bo ha khe tongnai unity tongnaima chung. Pal sailai mungma. Abo ni kauthai no mungha sa nai. Tre mungha saphi nai. Tang tui chálai naima ni noguna slái naima, lekha pora pore naima. Bo mungtha mungbroi no kau no sa no ang pairi naima kau bai saohphai nai. Poila wo, ro wo para wo, phehnaima se betha khaukchi tong bo ya. Drugs bai arao ni kau no no poila sa nai takhu. Khe mi nai di, taoh wo le sa tongnai pho se nangthaih ya. Mamo khe tei phuh jang chini keha takhu kaham sa dei, phone je tongjanai le, smartphone tongnai le, are khulao khe bro brekhe samung kaham tang tong ya, bro tang ya ong tong ya, YBA rao tma samung tang tong, tre ben jati tma samung tang tong, bo khe nuhlai tong tang. Khe ongmai nai di, drugs. Abo drugs emon manoi je Waiha youh hang khe, poila bo drugs youh ya rao khe, brekhe nung no boi ri nai si de si. Free nung no rang kha pho la ya. Phai de kcheng. Ong ha youh ni ra nai. Se youh ri gra nai. Bro ni style khe bo dei se. Jokhon free ong thanng khe, free yo youh mai khe bini do rang nang ya. Aphuh le bini sori le, yong sa dei khe se jibanu. Yong sa dei khe pa, sori se mam dei khe. Yong chum tongma ya ha. Poila khe mang da khe ha. Akhe bini keha songothon tre kha pal mai ska de. Mamo khe bungsa ongphai nai khe chichi kuani oi to. Rjang ni ponchai namo yam khe 50-50 ong le ha bra. Bo lai de ha. Nung, rzabang khe nung rjang ni ponchai, ang rjang ni ponchai. Kong ha mai tong ha. Sa bo le kau le ha. Bo khe se brang ni burdi takhu rao. Khe ya bo drugs ladoi, ladoi, ladoi. Halom souh thanng khe tangphi nai. Drugs addict ong thanng khe. Brang thing yo tre biaram hamya ma ba phi HIV ruk ong thanng. Khe bo drugs jara addict ong tongnai rao no le chung yak bai pho sbu ya chung le kri. Brang ni ching ya o sak pla ba klomtoi, brang yak klomtoi. Akhe pho nang lai khe sui nai mai ou. Khe brang thing yo tmang nai, tam tui chá ni mani brang thing yo khomota kroi nai. Sleh nai, phaing kroi nai sori ro, yasku yamu koloi nai, rui nai, bodei khe se khoti khe thanng. Yo ya khe dos to khamai ya muhtoi pho krai nai se. Wa mung ya poi pho ong hiao tongnai se bung ma yo ya khe. Akhe se souh thanng brao ni. Drugs lanai rao ni. Ong bo khe tma, poila wo khe bini bsaoh kraoh kaham tong kho ba. Yak yak thai de ha tma de ha khe no bo drugs la no motamuti bini jang sori pho asuh infection ya kho ba. Asuh sori yo bini abo hahchu thai kho mi tang tui no bung drugs bai yoi tong. First no bosta. Second wo khe tma nai, sleh sa ha. Kam tangmai yang sa ha, akhe bihih ni rnai khau sa nai ha. Rnai kau ha ni taoh wo sai, broi rao sinai, ang ba sui si souh ya, saisi tham rao nai, saisi ni rzaba rao mul kaham le. Kchang khau rzaba bai phai ha, abo no, bihih ni rnai no. Phadoi, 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 phadoi ba khe, juda tong khe mma mpha thei mai saphi nai ha, manoi khauphi nai se. Bang khe mma mpha thei khe o para mma ma su te ong nai ha, ro thai ba khe tre ong nai ha. Bang khe brao ni tongmung khe ben thanng nai, brao khe hor mtai se tha. Sal wo khe bo thu tong nai ha, hor khe ben pho thu naichom tong nai ha khe de. Muhtoi thanngmo mtoi dei chikari, ye khouh sala nai ha, mtoi dei dao kaham e pai si yo brao. Abo drugs lanai rao. Lanai, be tre muhtoi khe mobile che tui na. Bsa mobile keha ni saisi chi, saisi kholnai rao khe bsa pha, saisi ni saisi tha rao pha. Mangnama khe lala khe bemba. Abo mami, brao to mangnamai bemba ska de. Brao la bo drug, kongtha kongbroi mai khe rao pai ha brao le. Tre krungha khauphi nang kha. Bodei khe se pura jibon nosto khe hoih takhu rao. Abo tho phi ya bini family, bini nouhkhong wo pura dongso. Hing khe bobisot bini generation mangnai hala. Akhe jara chung mma mpha ongnai rao. Jemon to jang mama song. Mama song nije bsa lekha pora mai phi ya ong phi nang pho. Tang tui chá pho sa nouhkhong chaima khe nuh nangmo bo nai chu khe bsa no le. Akhe drugs addict ong tongnai rao abo nouhkhong se kroi. Khe ong thanng khe bini mma mpha ni khaphang bsa jora dukho no nai takhu rao. Taoh wo khe jara drugs phaphinai rao nang choung nai di. Nijen family abo dei khe tong nai. Bo khe drugs. Para no broi no nang snam nai ska de. Ang YBA ni nang le thong ni do. Camera taoh ready khe do. Ready ha. Yak song sao le ni do. YBA! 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 Joto no khakchang ha. Tale chubai sala le se, baira le sna ne.